komið sæl. Það svona norðanleki í þessu hjá okkur ennum sinn í dag og var nokkuð kalt sérstaklega síðastlega nótt. Það var kaldast á Sauðárkróki, þar var mældi 16 frost síðastlega nótt og frostin áður en ekki undir 10 stig þar þegar leið á daginn. 15 stiga frost hér á Þingvöllum og í Húsafelli og þar skreiði nú hitamælirinn allverulega upp þegar leið á daginn og var bara nærri frostmarki eða rétt yfir nú síðdegis. Hitinn var að mælast svona eins og við þessar aðstæður hæstur hér sunnan til á landinu, fór hæst í 6 stig hér á síðustu odda landsins. En hvað var það svona breytingar þá til morguns? Við erum með læðunar hér langt suður af landi, það svona tiltölulega hár loftþrýstingur hjá okkur og þurrt loft, ekki mikil úrkoma í þessu. En það sem gerist þegar líður á morgundaginn að með smá saman fara að herða vind, svona skil sem að fara að pressa á okkur þegar líður á morgundaginn, byrjar eðlilega bæði að bæti vind og þykna upp hér sunnan til á landinu, en einnig mun og eitthvað bæti vindinn þá fyrir norðan og það veldur því að það verður meiri blöndun og lofti og sennilega ekki jafn kalt þá aðra nótt en viðbúið að verði hrollkalt í innsveitum sérstaklega norðan til þá í nótt. En skilin þau koma svo sem ekki mikið meira nær en þetta, þau bara staldra við hér rétt suður á landi, gefa helst af sér úrkomu á síðustu og suðausturlandi, lítið að öðru leyti og á hitasviðinu þá sjáum við að skilin og læðin ekki endilega að bera til okkar svo mikið hlýra loft og þessi hlýja tunga hún svona sneiðir að mestu leitu hjá okkur og verðum áfram til þess að gera köldu lofti. Og á nærsviðinu þá sjáum við að það bjart veður víða sunnan og vestan til á landinu, viðbúið að gera svona snjókomu á köflum á norðausturhorninu. Dregur síðan úr því þegar líður á nóttina. Við sjáum að það fara þéttast þrýstilínu hér sunnan til í fyrramálið og einnig sjáum við að það svona að byrja að þykna upp hér við suðurströndina. Þetta staðan klukkan 14, svo sem mjög átakalítið kort bjartveður víða land, helst að það sé svona skýja út við austurströndina og hitatölur svona almennt séð í kringum frostmarkið. En síðan heldur bara áfram í rauninni að bæta í vind þá og þykna upp þá hér sunnan til á landinu og við sjáum að skilin að þau svona eiginlega bara stoppa hér við suðurströndina og helst að það sé svona í Mýrdalnum og þar slóðir að geti gert dágóða úrkomu en lítið að öðru leyti og bjartveður og köflum áfram norðanvert landið. Og við sjáum að hitatölum að á sunnudaginn þá þetta nú mikið til það sama í kringum frostmarki fyrir norðan, nokkrum gráðum betur hér sunnan til á landinu og strekkingsvindur í þessu og jafnvel stormur hér með suðurströndinni og síðan fram á mánudag þá svona trosnaði þessi skilin dálítið upp og hlutið þeirra leitar hér til norðurs fyrir vestarland og verðist ekki að gefa af sinni einu úrkomu svo heiti geti, en getur verið strekkingsvindur hér vestarlands á mánudaginn en bjart veður nokkuð víða og hægari vindur þegar austar dregur. En svo svona útlið fyrir það, við fáum kannski örlítið svona meiri raka og væti í þetta á þriðjudaginn og hærri hitatölur allan á austanverðu landinu og jafnvel að við fáum eitthvað úrkomu hér vestarlands sem við verðum að sjá svona hverju fram vindur með það. En kíkjum þá út í heim og byrjum í Evrópu, það hefur verið að hlýna hér í vesturhluta álfunnar, það bara sæmilega milt í vesturhlutanum og kólnar þegar austar dregur og við sáum að hitti svona 10-15 stig í vesturhlutanum. Háþrýstisvæði hér þegar komið niður að Miðjarðarhafi, fínasta veður á Íberíuskaganum og víða í Frakklandi morgun og þá einnig við Ítalíu. En hitatölur svo sem ekki að fara mikið yfir 20 stig nema hér rétt síðust á Spáni. Á Kanaríum þá ætlar að verða sólríkur dagur á morgun og fínasta hitastig svona almennt séð, norðaustlæga átt ríkjandi og í Norður Ameríku þá sjáum við að það er svona mikil munur á suðri og norðri. Hiti hér svona yfirleitt undir 20 stigum í suðurríkjunum og jafnvel þrumuveður þar á ferð en kólnar síðan nokkuð ört þegar við komum hér norður og til að mynda búið við fimbulfrosti víða í Kanada, til að mynda í Winnipeg og Edmonton. En skulum segja þetta gott að vera í dag. Verið sæl.